bout bass, dem a pull up dem artist, pull up, pull up mi selector. Pull up, pull up, pull up. Mi sorry fi interrupt yuh, but di reason why mi haffi interrupt yuh, a be a TV station a walk in. Seh Good Life TV just reach it. So yuh think globalize though, 'cause dem man a about 2 million followers pon all a social media dem. Good Life TV. Just type in it pon YouTube, people. Remember, type in pon YouTube, Good Life TV. Dem man a deh a Africa, all over di world, Europe, everywhere. Di man just reach and see him a set up. So di reason why mi interrupt yuh, mi want Good Life TV fi catch a whole a One Link performance. That's why mi stop yuh, daddy. Yuh deh pon a live, but Good Life TV, dem man have millions of followers. So do it again, mi family. Do it. Up him see dat, Father Mikey. Good Life. One life. Yeah, man, a Fish Teeth and then, yuh know. Yuh done know, big up all a real people dem. Stay real and nuh play real. One face. Yeah. Tell dem seh a two face dem a show. Mi coulda never pass and nuh seh mi grow. Plenty a face behind yuh back, dem a foe. Father God, please let mi know. When a two face dem a show. Go up your man, dem a try seh yuh blow. Dial tone nuh have no link for no. Yeah. As a two face, tell dem seh nowadays, most people a live a lie. Survival a di key fi nuh live a die. Don't do anything just to make a dime. Why lose yuhself just to make a try and lose? My youth make another try. Yuh true color show up when di pressure rise. Dem betray mi, mi never surprise. Dem will do anything fi collect di prize. A two face dem a show. Mi coulda never pass and nuh so mi grow. Plenty a face behind yuh back, dem a foe. Father God, please let mi know. When a two face dem a show. Go up your man, dem a try seh yuh blow. Dial tone, never no link on no phone. As a two face, tell dem seh dem a sissy. Yeah, hypocrite, wish friend, and a move like, yeah, a carry feelings fi likkle kitty. And we a far from, we a likkle pickney. Sometimes life get tricky, tricky, sir. Dem nuh wid mi, dem nuh wid mi. Dem bwoy deh, dem can't know mi weakness. A one face, one face, when yuh see mi cause a two face dem a show. Mi coulda run it again, Papa Roots. One more time, fi showtime. I done know seh a showtime, yuh know. Yeah, man, a two player inna di building. Big up all a di artist dem inna di place. Yuh see mi, expert inna di place. Big up yuhself, shame yuh, mi G. Big up all a di artist dem and knock it fi demself. Can't call mi Knockers, 'cause mi a knock this. White is, and mi chop dreads. Yuh see di kicks dem, dem a nuh Chinese. Dem a wonder a how much million paid. Man a knock this, 'cause mi a knock this. White is, and mi chop dreads. Yuh see di kicks dem, dem a nuh Chinese. Dem a wonder a how much million. Why step out bold, big up hole, no holding back. Test mi temperature now, mi bounty hot. Gyal dem like mi ear low and dem like it flat. Action mi deal wid 'cause mi nuh like fi chat. Nuh have no brake inna di car, but mi nuh drive fi crash. Di bad mind a go, mi nuh no time fi dat. I must see who di dirty chain, a man a shiny bad. And every day mi step out inna di designer. Come on and knock this, come mi a knock this. White is, and mi chop chains. Check out di kicks dem, dem a nuh Chinese. Dem a wonder a how much million. Why? Step out bold, fi go goal. Mi gone a town, and mi gyal inna mi fat crown. A cruise mi a cruise, cruise pon di town. Dem nuh see mi inna mi black, mi pool bound. When a knock it from mi little and a grow. And a long time and a do it and a now. Tell dem a One Link, a run di show. Fish Tea Sunday, a so di ting go, come on a knock this. Run di punani dem, mi G. Yuh done know seh we love di punani, yuh know. Big up all di hard-working people dem inna di house, we seh. And dem a represent for. Yeah, man. Tough Flair is here. Yeah. Tell dem seh, yo, a di money mek mi work so hard. And if I never money save mi, yuh dat inna mi yard. So when mi work, don't give mi no card. Two Flair seh him waan live inna daddy yard. And nuff money after dat mi grab. Dem a try hold mi down, so mi know dem a grab mi want. Billions down a bank mi go lodge. But di heart bad mind, none a dat mi nuh have. When mi touch di work early Monday morning, I touch and up in. Up in. Big up all a di people dem, man. Yuh see mi a oneness. Yeah. Big up di hard-working people dem. Money fake employer dem. 'Cause, yeah, a di money mek mi work so hard. And if I never money save mi, yuh dat inna mi yard. So when mi work, don't give mi no card. Two Flair seh him waan live inna daddy yard. And Nuff money after dat mi grab. Dem a try hold mi down, so mi know dem a grab mi band. Billion down a bank mi go lodge. Dirty heart, bad mind, none a dat mi know. When mi touch di work early Monday morning, I touch and mi go wash car rim. Inna mi work, mi put mi all in. Yo, play rim, no inna no stalling. Mi never hear mi pickney bawling. Next thing mi hear Mara calling. Dem ting deh rip up mi heartstring. And that's why mi dancing. And di money mek mi work so hard. And if I never money save mi, woulda stand a mi yard. So when mi work, don't give mi no card. DJ seh him want live inna fi mi yard. And nuff money after dat mi grab. Dem a try hold mi down, so mi know dem a grab mi band. Million down a bank mi go lodge. Dirty heart, bad mind. Why? One of di worst thing is when you working whole week and still nuh get nothing. Dem think a joke thing or a low thing. Dem nuh know how we mek dem provoking. But we nah give up, Mikey gwaan. We a go studio today, we nah go no work, 'cause dem nuh want we rich. Dem want we broke. It's like a gambling, this a mi nuh. Pull it up, yo. Papa Roach. Yuh done know, big up unuh self, as mi seh, yuh know. One more time pon di punani. Big up di people dem, yuh done know seh Joe Flair is here. Yeah. So we tell dem, mi nah siddung, nah siddung now. Hey, nah siddung and watch people and watch mi. Pull up. Pull up dat one, pull up dat one. Yuh done know. Yeah, man, yuh know we nah siddung and watch people and watch we, yuh know. We a use we energy and get there. Yeah. Tell dem seh, yeah. Mi nah siddung and watch people a watch mi. 'Cause man a go fi man own. Well charge like a battery. Mikey, we nah waste our luck pon di lottery. 'Cause we a mek success like a we won di. Tell dem seh, yeah, tell mi we wait pon God, nah wait pon man. No have a mind a dem own, so dem a wait pon Dan. Girl get up every day and she don't want no plan. She better nuh wait pon mi, else she a go wait pon a can. Gwaan walk di street if yuh don't want no plan. Sacrifice is success, yo, don't get mi wrong. 'Cause no boy can't touch my bottom. Dem surround mi like mi a di sea and dem a di sun. We nah siddung and watch people and watch we. Up in, yuh know, man. No bluffing, big up Fish T. Microwave, big up yuhself. Joe Flair was here. Yuh see mi? Pull it up, mi selector, that was True Flair. Give it up for True Flair. 'Cause di man a go hard like a nuclear, good artist. And mi nah lie, mi love how di show a run from night. Every artist just a keep up di momentum. No man nah drop di ball, and mi love dat. Big up every artist weh pass through, and big up every artist weh deh and who nuh work yet. Remember, unu nuh hear Silver Wang yet, yuh know. Silver Wang a one a di danger inna di night, yuh know, 'cause him just a come off a him tour. Just a come off a him Westmoreland tour. Man seh him just go tear up di whole a Westmoreland. So, Silver Wang, gwaan big up yuhself inna di VIP. But without no further ado, line up di showtime fi mi, mi selector. Mi a call on a aya now, one Rasta aya. And dem man a authentic singer. I Stand, step up fi di people dem. First time passing from Fish Tea Sunday. I Stand. Big up Microwave. And big up every life weh deh yah. Yeah, man, a I Stand, yuh know. Yeah, man, big up Bitters Record. Yeah, man, Mr. Henry. Hold it, hold it, hold it with him. Big up Bitters Record, big up Mr. Henry. Yeah, man, I Stand. Yuh just can find mi album. Yeah, man, Crime Stop, 119, every outlet. Yeah, man, showtime. Yeah, man. King Selassie, yuh know. Royal Empire, yuh know. Empress Menen. A Royal Supreme, yuh know. So let me name. Royal Empire. Royal Supreme. Fi di king and di queen. Fi di king and di queen. But never be. Royal Empire. Royal Supreme. Fi di king and di queen. Fi di king and di queen. But name. It is just red, gold and green. As a heart of the king. That running water from the stream. If Jah nah come in, yuh see what I mean? Sing, sing. Again, love nuh come from Singapore. Love nuh come from out of door. We come through the heart. We clean, we pure. Jah is very sure. show fast because guess what? Di selector have another show fi go deal with inna di night, yeah, and him haffi leave by about 9:30, so wi nah hold him up. Without no further ado, must put di show in another gear again, yuh know. Dis a artist just a come off a Westmoreland tour. Without no further ado, help mi welcome on stage Silver Wong, di Gally Gally man. Dis artist nuh play. When him step up, a just lyrics inna overdrive. Silver Wong, di man weh wear di most silver inna di world. Anybody beat him, unu bet mi and win. Yeah, Good Life TV, I have to big unu up. Because guess what? Di first time Good Life TV come here, him seh, "Silver Wong, I'm not leaving you. I'm gonna take you to the world." But I'm here now. I'm here now. Yuh done know. I waan tek time out to big up Papa Roots, who give mi di platform fi go over deh, go seh, "Alright, a mi fi close di part deh a di show." Yuh understand? And mi really go up deh and mi go on mi likkle something and mi something and mi something. Yuh see mi? Mi never book fi it, but mi go look fi it. Anyway, mi deh yah side weh and a Fish Teeth Sunday and dem seh, "Today a nuh Monday, so try nuh run weh." Yuh done know how di ting go. Hey, Mikey Ranks, big up yuh damn self. And before mi even go inna any lyrics, mi haffi mek unu know seh mi have a TV, mi have a program fi go pon when mi lef yah so. But it's not this week, it's this coming Sunday. So mi waan unu know seh mi live pon di radio. And mi waan tek time out to big up di Twins of Twins dem because a dem mek it possible. Dem seh mi come a di show out so and mi gwaan good and dem waan interview mi. So yuh know di Silver Wong ting taking off. Yeah, so hear mi now. Riddim up. 'Cause wi nuh too do wi ting and bitch it up. Hey, Indian, mi nah lef yuh. A who yuh? How dem a come size up? Mi beat bwoy, yuh nuh get wise up. Hear mi now. Now, Turbis, big up us damn self. Yuh nuh know a Silver Wong from when? Alright, see it deh. Alright, Fish Tea. Yuh know seh wi ain't get to talk. So guess what? A di Gally Gally man dis. Dis one a no madness. When mi on di mic, Silver Wong nah dis. Nuff bwoy a talk. Wi know seh dem apprentice. Give mi di microphone and mek mi done dis. Stop on dis. Come to reggae music, mi know how to choose it. Well, a last week some punkhead go refuse it. Di Silver Wong mek dat young man a time it. I know some DJ bwoy dem know nothing. Wi know di Gally Gally man dis. Watch how mi a work dis. When mi a work dis, mi nuh pass neither so dis. Dis a mi come on and down a stage since I work dis. Di Silver Wong a mi di gyal waan fi. Come in a talkie talkie. Yuh know bout di Silver Wong. I know dem a size up side a Fish Tea. Eh? Alright. See it deh. Alright. See it deh. Mi money link, mi money stink. When mi money stink, mi haffi link wid di Brinks. I want some bwoy keep up fi side a weh dem a think. But dem mi back trying to go my bass head dem. My bass head dem. My bass head dem stink. And then dem a mi president from sting. Dem tell mi seh dem a run di place king. Hey, Mister Wong, one day yuh gwine win. So any stage show yuh fi bun down di, yuh fi bun down di wah? Yuh fi bun down di. Yeah, I live wid up on this, so mi bun up dat. What do you know? Yuh know mi people dem true, so. Guess what? Big up mi mother and friend. Big up mi sister Joy. Big up Nikki, Tina, Mindy. Unu hear dem name, unu nuh bother kill mi. Hey, Clinton. Hey, Windy. See it deh. Alright. Nothing nuh funny. And a Bugs Bunny. So yuh want nuh money and done. 'Cause mi want nuff money. Yeah, man, I'm a beer. See it deh. Alright. See it deh. Man a boxer. Man a boxer. How my style some bwoy waan capture. Dem a go get lyrics till dem fracture. Watch dem siddung pon dem bad mind veranda. Whole a dem siddung and di whole a dem a wonder. Why mi get di girl name Cassandra? Go to mi mass, mi search all over. And mi a bring di girl when mi a give. Man a wah? Man a wah? Hey, Papa Roach, yuh soon get di dub dem, roll yuhself. See it deh. See it deh. When dem size up, mi tell dem wise up. Because mi don't drink no Budweiser, mise up. And nuff a dem, mi see dem come and mise up. Hey, Mister Wong, yuh see like dem just rise up. Give mi di mic and mi just waan hype up. All dem a talk and mi style dem a type up. Hey, Mister Wong, mi just get to hype up. Give mi easy, mi tell dem. Yo, when a artist bad, yuh watch di badness, yuh hear? Dem get mi cross, dem get mi angry. A nuh mi name Beenie nor Bounty. Dem get mi cross, dem get mi angry. A nuh mi name Beenie nor Bounty. People out a road, mi know dem a confront mi. Yuh know di bwoy dem, dem move like donkey. Last week mi kill one a dem a confront mi. Hey, Mister Wang, yuh must seh mi a gun him up. Who dem? See it deh. Who dem? Tell dem. Who dem? Tell dem. Who dem? Tell dem. Hey, tell dem. Who dem? Tell dem. A from way back when, a from way back when. Seh gwaan, Mister Wang, yuh just a give dem music. From way back when, a from way back when. Di artist a give dem some new brand. Mi seh gwaan, Mister Wang, mi seh mi know yuh nah miss. Mi give yuh from di original to Scalamis. Seh this a DJ, yuh know mi nah miss. A send to mi lyrics and a mi a write this. Di bwoy dem a talk, but dem still a copy this. Hey, Mister Wang, dem seh dem can't take this. And this a DJ got di whole place crisp. And all dem a talk, so mi style dem crisp. Gwaan, Mister Wang, mi gone pon di plastic. And all dem a talk, mi nah talk no rubbish. Di people dem out a road want fi eat. Very good, mi selector. Give it up, give it up for Silver Wang. Big bad artist, man, energetic and hot. Bwoy, Silver Wang a one artist weh remind mi. Di man remind mi a Ninja Man. When di man DJ get him forward, di man look pon di crowd like him hate everybody. Di man just give di crowd a serious look and just go so and walk gone so. Like him nuh like nobody inna di crowd. A Ninja Man alone mi see do dem ting deh. Di man get him forward and just give di crowd a dirty look. Like seh everybody deh, like a some garbage him a look pon. But a rate him rate di people dem. Rate him rate dem, but a just him style. Di man have a style like Ninja Man. Ninja Man a di only artist mi see work and look pon di crowd like dem a nuh nothing. Him just give crowd one look and walk weh. And forward. A bad artist work dem way deh. A who mi a go call now, 'cause right now, di show gone inna one another gear, and mi selector soon haffi move. But yuh seh, bout 5 more minutes, daddy. 'Cause mi haffi work wid di eye dem, yuh know. Di selector have a next show. So yuh see, after di next 5 minutes, wi haffi go have a band change, and wi go back to di phone wid di riddim dem, because mi nah stifle di man dem bad, and di man dem pass through and come give wi a good show. Without no further ado, do it, mi selector. Yeah, man, Daddy Roots in concert. Yeah, man, yeah, man, 'cause yuh done know Daddy Roots inna di place, yuh know. Crystal, just drive safe, yuh know, and big up yuhself. Big up Crystal, big up every artist inna di building. Yeah, man, wi a go have a band change. 'Cause Microwave nuh perform yet. A long time this nuh keep, mi haffi work tonight. Yuh feel, mi nah MC alone, mi haffi work fi di fans dem. Long time di show nuh keep. 'Cause yuh done know, wi haffi deh all bout over di world fi di back to school treat. So through di back to school treat, Fish Tea Sunday is a while it nuh keep. Indian, big up yuhself, big up Iny Culture, dem man a help mek it possible. Big up di whole Seaside Massive. Big up Good Life TV, a dem man a send di ting to di world. Good Life TV inna di building. Mi haffi respect di I and acknowledge di I inna di building. 'Cause a dem man a send di ting all over. Dem man a viewership nuh normal. Millions of viewership. So, dem man a send di ting all over di world. Silver and good work. I like di fire deh weh yuh burn, mi nah lie. Killer King, I like di fire deh. So, yeah man, yuh done know wi have a band change now. So, Daddy Roots, as mi seh, give thanks to di pass through and di man dem have a next show right now. Denton, big up yuhself. Mi love di work. Memba Lady K nuh work yet. Indian, big up yuhself inna di kitchen. I stand. Big up all a di one and one dem weh pass through and mek di ting possible. Yeah, man. Yeah, yeah, Daddy Roots. My cat. So yuh a gwaan now. It look like wi come to a end of another Fish Tea Sundays. So, yuh see like how wi kick it off back wid a bang. Yuh see next week, next week a di real ting. Next week, and people remember, next week is a difference. Wi a go have marble game next week, bun eating contest, all kind a contest. So remember, next week Sunday, Fish Tea Sunday gone pon a next level. So mi a seh big up Debbie inna di building, big up Killer King, big up Junior, Turbo, big up yuhself. Lady K inna di building. Big up Daddy Mary. A good.